Ndabwera poyera tsiku la lero pa 11, pamene dzulo timakumbukira kuti patha chaka chimwalireni Biyeni Saulos Klaus Chilima, amene anakumana ndi zovuta kunthungwa kuchikangawa uko. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kunena kuti pali anthu ena amakondwera ndi kufa kwa wina pa zolinga zawo kuti apezapo zokhumba zawo. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kunena kuti kuli anthu ena salabada ngakhale imfa ili ya mnyumba mwawo, imfa ili ya mmudzi mwawo, imfa ili ya boma lawo. Ndi zomvetsa chisoni. Amalawi, mmodzimmodzi mwa inu, maso anu ndi nzeru zanu, mwaona amaudindo ochokera mmadera, ochokera mfamily, kunena kuti kodi chenicheni ndi chiti? Ali after ndalama kapena kukonda moyo wa munthu? Izi zitipatse phunziro inu andale, ife ma comrades, azibusa ndi anthu amene mmatsata dziko, kunena kuti kodi zimene amanena achina Pastor Shumba, Boni Kalindo, Mtanyiwa ndi Lighton Mangochi uyu akuyankhula pano zikusiyana ndi zimene zachitika dzulo? Taona tokha, taona. Ndikupepeseni inu a UDF kunena kuti munaonetsa chikondi nthawi ya convention kuti ifetu a MCP awa sitikuwalola pa convention, invitation yanu muchite rescind. Zinali zomveka. Lero lino ndikupempheni masapota a UDF, tikudziwa kuti mmadziwa kutukwana kwambiri, mmadziwa kulalata, mmadziwa kuopseza ena muli maiko akunja. Siyani kuyankhula chimene musali nacho proof. Mwaona zimene amayankhula ma comrades kumudzudzula uyu, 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 mwamuona dzulo kunthungwa. Lero lino muyankhulapo chiyani? Zimenezi ndi zinthu zopweteka kwa anthu amene agwira chipani, kunena kuti nthawi zina munthu ngati akuyimira chipani, mtsogoleri wake akuchita zinthu zopotoka, zimapanga affect munthuyo woyimira chipani mderalo. Ndiye ndikupempheni Amalawi, Amalawi, ngati mmakonda ma MP a UDF, kapatseni voti mopanda kuyang'anira kupotoka kwa munthu wina muzochita zake. Ngati mmakonda ma MP a DPP, kapatseni voti kutengera ndi mmene mmakondera, kaya ndi a Ford, kaya ndi a UTM, kaya ndi onse azipani zotsutsa, kapatseni voti kupatula mikwiyo ndi atsogoleri ake. Mwapaderadera pano ndithokoze kwa Dr Dalitso Kabambe, a DK, mowanyadira kunena kuti usiku onsewu tachezera kulandira mafoni akuti mutithokozere kwa Akabambe. Inuyo Akabambe amene timadziwana ndi ine maso ndi maso, kuchezerana inu ndi ine Akabambe, apa ndikunena za Akabambe tulero, kunena kuti akuti akuthokoza chifukwa chopepesa pamaso pa mayi Mary Chilima, kunena kuti pepani ngati chipani cha UTM munalephera kukakhala nawo pa SKC Foundation. Koma ndinamasula kunena kuti kusakhala kwa DK pa SKC Foundation launch ndi zimene mwazionanso dzulo kunthungwa ndi kunsipe, zinalinso choncho m'maganizo awo. Ndi anthu achimvetsa. Mayi Mary Chilima, muchimvetse, timu yanu ya UTM legacy ikupitirirabe ndi a Dr Kabambe pamodzi amwe a Felix Njawara, mayi Kaliati ndi ena otero, apitiriza kusunga legacy ya malemu Saulos Chilima Doctor, kunena kuti musakhumudwe, masukani ndi anthu a timu ya chipani cha maremu Dr. Saulos Klaus Chilima. Akabambe kenanso kachiwiri akuti ndikuthokozeni. Anthuwo amayimba atumafoni, si ine. Ine ndakhala ndikunena ndikale kunena kuti popanda alliance tikujiwa kung'ona kuchoka pa 16 ati tikulima warrant of arrest a zipani zotsutsa nonse. Amweni fumbo ndikuthokozeni, komanso akabambe mwapaderadera tithokoze zimene mwachita kunena kuti zokambirana zilipo. Apa pali zipani zosiyanasiyana, koma lero ali limodzi. Mitima iyi akanakhala kuti ali nayo, dziko lino bwezi lidapita kusogolo. Akuluakulu, ngati pali ntchito yayikulu imene anagwira Saulos pamene ali kumanda, ntchito imene anagwira ndi marifomu, mayendesedwe a dziko. Dziko lingayende bwanji? Koma m'malo mwake lero, m'malo mopita kusogolo, tikubwerera mbuyo. Atsogoleri awa ali apawa akamayendesa dzikoli, aliyense akufuna kuchita za mmutu mwake, osakhala zofuna Malawi. Akuluakulu, mumvese, dziko lino mmene likuvutikira, mankhwala mchipatala mulibe. Sizoona atsogoleri a ndale angamatenge ndalama nkumangogawa ngati tomato. Are we serious? Ine sindilankhula zambiri, ndiyake kuti zimene alankhula anduna athu amaboma ang'ono, Honorable Richard Chimwendo Banda, zonse zija zamveka. Koma mundilole kuti ndinene mawu awa, kunena kuti pamene andale ogwira ntchito za boma akumana ndi ampingo, kumakhala kutchalichi kapena kumaliro, ndiye amene amakhala ndi mpata olankhula zofuna zawo amakhala ampingo. Ife aboma andale sitimayankha, timati ndi ozozedwa awo a Ambuye, ndiponso zikhala choncho. Koma pandimati ndipemphe kuti pamene mukutilankhula, pamene mukutilankhula, ndifuna zimveke, chione chimveke ichi. Ndimati ndipemphe ichi, kuna kuti m'Malawi muno muli nthenda ina yake imene kwambiri. Ndiye ndimati ndikupempheni kuti pamene mukuyang'ana zina ndi zina, mdziko muno muli nthenda yakuipa mtima kudabwisa, muli nthenda ya jealousy yodabwisa. Wina kungokolola mbewu, sanachimwe palima yekha, kungokolola mbewu, wina wachizimunyasa adana naye moyipa. Wina kulembedwa ntchito sanalakwe, adedwa koopsa. Kuyang'ana ma social media zimene zikulembedwa zikumapangisa anthu ena osalakwa osagona, mwinanso ntchito kulakwisa, chifukwa wina wake amuchita ntchito ya pasananatu, ndiye mwini wake odziwa kupeka, kuyipeka nkhani bwinobwino, kuyisiya pasamba la mchezo woyiwerenga ngati yoona. Ndiye mukamalalikira nkhani imene osamayizemba. Mdziko muno muli nthenda yoyipa mtima yopeka nkhani majera, maka amene tikupita ku chisankho, kuli nkhani zoti kuziwerenga kuti nkhani ndi ine kapena tilipo 4. Pa Aefeso 5 verse 15, mwina ena amaona ngati kuti akuboma samadziwa mawu, timawerenganso. Aefeso 5 verse 15 akuti, potero popenyani bwino umo muyendera. Simonga opanda nzeru koma anzeru, akuchita machawi, pakuti nthawi imukhalayo ndiyoyipa. Nthawi ino ndiyoyipa. Ampingo chonde talimbikirani kugwira ntchito kuti Amalawi tikondane wina ndi mnzake. Panopo ndaona alipo ena a DPP alipo mpano ali pachisoni, zimenezo zimene zikufuna ife. A Congress alipo mpano, Odya Zake Alibe Mulandu tilipo mpano, a PP alipo mpano. Chimene ndifuna kunena chonena kuti Mulungu sakondwera ndi imfa ya munthu woyipa, amafuna anthu abwino kuti tonse tikalowe kumwamba, mmene walembera pa Yohane 14 verse 1. Ndiye pempho langa ndilona kuti ndale ndi zimenezo zitizuzulani mukatipeza mmene mumatizuzulira munthu, komano musamayiwalenso ntchito yanu yoti muyang'ane chofunika cha dziko, kuwapanga prepare anthu kuti akalowe kumwamba. Chifukwa zimadabwitsa kukhala ngati kuti nthawi zonse wampingo kukhala ngati kuti ntchito imene ilipo ndiyonena za ndale zokhazokha. Ndikukulankhula monga inu ozozedwa, chifukwa tonse zakhalapo tsiku tikaweruzidwa ndi Mulungu wakumwamba. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti nkhani yoyipa mtima mdziko muno sili bwino, yafika ponyasa. Tilalikireni, tidzudzuleni, kunena kuti tikhale anthu okondana wina ndi mnzake. Zikakhala ndale mutha kusemphana pa ndale, koma sikuti mudane iya. Ndiye nkhani yachikondi mdziko muno ndiyofunika, nkhani ndiyofunika kwambiri, chonena kuti chitukuko chimatha kuvuta chifukwa chakuyipa mtima. Ena akuona zitukuko zimene zikuchitika ndi boma ili ngati si zitukuko za anthu, koma zitukuko za boma ili tiziphwanye zioneke ngati sakuchita kanthu, and yet akuononga zinthu za mdziko munomo. Ndiye ndikupempheni ampingo kuti ndife nkhosa zanu, aliyense azuzulidwe, mutilalikire kuti zonse zikatha tikalowe kumwamba. Mulungu akudalitseni pamene mukutisogolera. Pepani.